kibazo mfise none iyo ufise umugabo mukaba murarana nk'ubu urabona ko agenda iyo mu gisagara cyangwa wowe ugasigara muhira akaca agaruka maze kugaruka ngaho muhira ukaca usanga murasomanye uranakumuha karibu sheri ngo winjire mu nzu ukaca usanga murasomanye mu nzu mwakoze n'ibindi bintu nyene rero urumva rero kuri icyo nari mfise icyo kibazo yuko none tworeka kurarana cyangwa tworarana tukareka guhemanirana benshi b'abarundi hari igihe ashika yinjira mu nzu no mu cyumba ukaca uhamagara sheri biri gute ukaca umuramutsa none bya bintu byo gukaraba aca byibagira ukaca usanga twese twabyibagiye turakoranyeko batubwiye kimwe gusa ko kizira kuramukanya kikazira kwikora ku munwa canke ku mazuru ari amakosa kikazira gusomana yego ngo ari bibi kubera indwara coronavirus urumva rero kugira ivyo bihere twebwe no mu misozi sinzi ngene bizogenda kuko birashirwa usanga arakora mu kici usanga nawe wambara mu kize kandi avuye mu gisagara mugabo rero kimwe gusa ino mu misozi kimwe gusa twari twararitse kuza turacigira ya amazi yo gukaraba ashise urumva ashaka kumuha amazi yo gukaraba hama akakura munsi icyo kiza turakizi ni coronavirus urumva turabigisha iminsi yose gukingira amagara y'abantu kugira ngo icyo kiza coronavirus ntigikwiragire ngaha mu banyagihugu bya bindi by'indamuco gufatana mu nda bijya ntibirimwo bya bindi byo kuramukanya amahoro gutya umuntu akaba arangije barabikurikiza neza cyane kuko aho baza hose tubigisha gukaraba barakaraba iyo ngiyo biramuco bisitse baca tubarungika ku mavuriro kandi baca banyaragasa kandi ntibirirwa baragira ngo ngwiki ngo singe niruzi baratugamburukira mu ntwaro no kuri baragamburuka ikiza ino baracumva kandi bakibateye ubwoba yego kirabateye ubwoba cyane ariko kandi tubandanya tugerageza kubwira abantu kugira ngo bagerageza kucirinda biciye mu buryo bwo gukaraba no kutaramukanya nayo ubundi by'ukuri abantu ino kubera ati abantu benshi babona barapfa bishwe n'ivyo ngaha dufate nko mu mitumba aho duherereye bituma umenga abantu babifata ibisanzwe mugabo kandi tugerageza kubafasha kugira ngo kuko uno munsi atawapfuye je arashaka gupfa kumbure n'Imana ikitugwaniye ikituzitiriye gatoyi umuntu arashaka kwandura uko bigera byaguka hariya ubona abantu ntibaguma ku mutumba umwe uno munsi umuntu aragenda hariya akayandurirayo amakayizanira babandi igihe rero umuntu ashoye kuyizana asanga abantu batiteguye mu buryo bwo gukaraba no kutaramukanya birumva biroroshe kuko umuntu yandura nico gituma rero tubandanya dukebura abantu iyo umuntu ariko yigishwa canke yigahozako bisaba ko tubandanya kukisigura neza kuko by'ukuri nimba icyo kintu kije reka mvuge ikintu kimwe ijambo ry'Imana rye ritubwira ngo usomye mu gitabo c'Abikorine igice ca 5 umurongo wa 14 na 15 niho havuga ngo mugende nk'abanyabwenge ntimugende nk'imburabwenge muguru uburyo mubugwizaho ko imisari mibi hari ibyo twahozemo kera kumbura ibintu bikimeze neza ingwara zitaragwira mugo ubu hari ingwara nyinshi kubera rero ingwara ziriko ziraza ushobora gukoresha bwa buryo bwa bwenge kugira ngo tugerageze kwirinda ingwara ntizizohora uko tubona zaje nka jewe by'ukuri mfise imyaka itari mike imyaka 50 yo bibura nk'ibiri mugabo nta gihe na kimwe je kuva mbayeho nari bwumva hashobora gufa abantu 2000 mu masaha 28 urumva rero igihe ivyo bishitse cyo tugerageza uburyo bwo kugira gute kubandanya guhimiriza no kwikingira hanyuma ntacyo bitwaye mu gihe tudashaka kuramukanya turabibereka ko umuntu yoreka kuramukanya hama bikazorengana none biza kurengana gute biraza kurengana mu gihe twikinze twumvirije impanuro z'abaganga tukabyirinda tumaze kuvyirinda iyo ngwara hazogera ikindi gihe igenda twaretse kuramukanya ivyo rero teza kubireka turabwira abantu tukareka kuramukanya no kugwana mu nda n'ibindi urabona abarundi byo kuri biragoye mugo nubwo bigoye duteza kuvyubahiriza hanyuma hariho n'ibindi kandi tuyishimira nk'aka kigoro bagize ko gupunguza ibintu by'amasabune muri iki gihe turiko tuhangana n'iki kiza ciza ingwara mugabo kandi hariho akantu gakwiye n'ubundi bogorora neza irya sabune bari bakwiye kuyitanga ku buntu
abantu bakayitanga ku muntu kuko by'ukuri burya si bose bashaka kugura irya sabune. Umuntu ashobora kubaho mu buzima bwe akamara 7 na 2 atamahiri jana ronse. Urumva uwo muntu iyo ngwara aza kuyandura kandi bitavuye kuri we yifuza kugira isuku mugabo kumbure ntahambya uburyo bwo kuyigwanya. Fatwa n'intutse cya coronavirus mbagitirana n'intutse n'irya grippe ukagira intutse ukashuha nyene kabiri cyuya babwira ngo mwikingire ukaraba n'amazi nayo ibintu nimba byo gusomana bakiri bato bagisomana Pero chogi maze kubyanga mu birenge abakiri bajene abaduhaye n'inyigisho zo kwikingira ikiza cya coronavirus kurikingira mu gukaraba n'amazi meza n'isabune kuramukanya no kuramukanya ugusomana no mu misozi turasomana coronavirus turayumva n'ingwara ingwara idasanzwe fre ndababwiye ngo ifata gute ibimenyetso byayo binumvise bigoye ngo bimeze gute kanyene bijya nyene bavuze gute bashuha kabiri yashu byinshi ntabwo navuga ngo mare mbega babwiye gute ngo mukwikingira ngo bigenda turakaraba neza n'amazi n'isabune karamukanya kizira kwegerana mugaye twebwino mari kwa kundi nyene uguma muramukanya none nayo kumugwa mu zuko ano chumumba ntuyo shika ocha muramukanya eh hama usanza kwaye na akwaye urumva kwaye mwese muba mugwaye tunaye birajana kiwe turabyigisha n'abandi ngene bakwiye tugakaraba n'amazi meza n'isabune bikenewe ni ku mpango hajya kuruto duhana yacu tukaza turashiraho kugira n'abashitse bavuye mu cyangwa natwebwe nyene n'abana urabona ko hari ibivu barakora hasi ugasanga babonye nk'ako boja badakarabye ariko babona amazi hajya barabona ati bijya mama yabigize kugira dukarabe aho isabune yatanzwe mbega ngaha yarahashitse niho mugabo twe ku giciro bavuga si cyo bayiduhako mbona umenga gisinzi n'umuntu wayibaha kuranga biratuma none icyo giciro kiba hejuru ku buryo umuntu atashobora kumigurira cyangwa mugira muti kuba atubwiye igiciro ntawe yigura kubera baratuzimba oya turayigura kubera bayigurisha magana abiri ushibura ku giciro ni senkandi gusa yirenga kuvuga senkandi menshi urayigura yo senkandi menshi nabo nyene baharura urugendo baba bafashe kugira natwe tubironke byerekeye coronavirus urabona ko ari uduhanga cyane twagerageza mu ntwaro amaduha batubwira yuko misi yose ari gukaraba abana umuntu akababwira gukaraba ababyeyi abana babo bakabakarabisha hanyuma turagerageza gukorana n'abarisha kiyago kugira ngo abana bakarabisha natwe twagira amahirwe aha naho iriko irafata tukiri mu gahingo nta muntu n'umwe yari bwafate ngaha nga rero ni nk'amahirwe twakwifuza yuko bitobandanya ubu mbere n'abantu barabyizukiye kubera bafite ubwoba umwanya n'umwanya umuntu ateza gufatwa nk'ubu n'umuntu atanguye gukorora tutubwira ati urazi umwanya wo gukorora kororera hariya hanyuma ubonye bandanije korora uza kwa muganga wegere muganga umubwire kugira ngo akubwire ingene uteza kwifata nayo ibyo kugira ngo wifate urabyifatamo neza mbega nyine hariho isabune yatanzwe n'ishyirahamwe sakono niyo iboneka rero
iraboneka badubwiye yuko irya sabune ku 150 kandi iranditse aha rero turazigura n'akabeyi gaciye bugufi nawe bari umukene ariyungunganya akayironka akayigura irya turayironka kandi bakanacindura urabona n'itangi rihari twavuze abana bose bari ngaha hagira umwana aza kugira ngo kuronka ikinini adakaraba amazi twabashizemo hajya nahahera turabazana amazi ariyo turabaha yanze iyo sabune ahari ijya nyine yabubura woja mu mazu ahayisanga mu mazu yabuburira hari n'ubuye intuma ubu nyene kiza we kubera umutwara oya abaribo bose barayikoresha bajya nabo kubona gitabonekanye so wisaya ugiye kuragira nsanga sinzi ngene byagize ariko ntibigorana sabune n'agasabune nabo hari